E ke Akua ē kuʻu Akua, e hoʻomālamalama i ka lae o ka poʻe aloha paulele iā ʻoe, a e hoʻoulu ihola me ka pūʻali ʻānela o ka lanakila ʻiʻo, e hoʻolaʻa i ko lākou wāwae i kō ala pono loa, a mai loko mai nō o kou waiwai kahiko e wehe aʻe ai i nā puka komo o nā pōmaikaʻi ou. ʻOiai ma kou ala lākou e hoʻolilo ai i kāu i hoʻoili mai ai ma luna o lākou, e kū pale ana i kou hoʻomana, a e kau ana i ko lākou hilinaʻi i ka hoʻomanaʻo mau ʻana aku iā ʻoe. E kahiau mau ana no ke aloha iā ʻoe, me ka ʻauʻa ʻole i ka loaʻa o lākou. No ka hoʻonani aku i kou nani, a no ka ʻimina mau i mea e hauʻoli ai ʻoe. E kuʻu Haku ē, e kauoha no lākou i ka māhelelē ʻia, ka uku pānaʻi paʻa me ka makana ʻoiaʻiʻo. He ʻoiaʻiʻo nō, ʻo ʻoe ka mālama, ke kōkua, ka lokomaikaʻi, ka lako loa, ka mea hoʻomau mai. Na ʻAbdu'l-Bahá.